Nis tá muid go le plé cúpla focail a bhíon deacrachtaí ag fáistí scoile lob go minic. Nis bíon deacrachtaí ag daoine fásta lob freisin. Siad na focail tá geistein ná isteach, istigh, amach agus amuigh. Nis, cé nuair a úsáid an muid na focail sin isteach, istigh, amach agus amuigh. Well, tá muid go le eisiau na phléin is. Dána an seomra seo, well cé tá ainin seo. Tá Seán, tá Síle, tá Tóbi an madra agus tá Lily an cut. Nis tá go leor bog agus glúiseacht an seo, a freisin tá daoine agus anamhiche nachhfuil ag boga nó ag glúiseacht. Ceart go leor. Brenn muid Tóbi an madra dús. Nis céirta tá Tóbi duine. Tá sé ag ri, a cábhail sé ag dul. Tá sé ag ri isteach sa teach. Tá sé ag ri isteach sa teach. Tá sé ag glúiseacht. Nis, brenn Lily. Ó bhfuil Lily ag glúiseacht nó ag boga. Níl, tá Lily srána an tolag. Tá sí ar a sábhíonn só agus tá sí istigh. Tá sí istigh sa seomra site. Nis brenn Híle. Ó bhfuil Síle ag boga nó ag glúiseacht. Tá sí ag ri amach an doras. Tá sí riocht amach an doras. Tá sí ag glúiseacht ag boga. Agus bhí brenn Cheann cá bhfuil sé. Tá sé sa gádaín agus níl sé ag glúiseacht. Tá sé amuigh hana hain. Tá sé amuigh agus fannacht Híle le gaeilge scoil. Nis brenn Tóbi agus Híle. Tá siad san ag boga. Mar sin úsáid an muid bríthir agus muid ag úsáid isteach agus amach. Bríthir ar nós ag ri, nó ag siúl, nó ag léim, nó ag dul. Sin an nuair úsáid muid isteach agus amach. Nuair nach bhfuil éon bhríthir a gceist úsáid muid istigh agus amach. Nuair nach bhfuil siad ag boga. Ceart go leor. Brenn Tóbi inis. Céird tá Tóbi ag duine. Cá bhfuil sé ag dul. Well, nádar dús tá sé ag boga. Mar sin tá muid go le úsáid amach nó tá muid go le úsáid isteach. Mar sin an nuair úsáid muid bríthir. Agus cínte tá Tóbi ag riocht amach as an teach. Mar sib. Nis brenn Tóbi. Cá bhfuil Tóbi inis? Well, tá Tóbi sa gádaín nach bhfuil, tá. Mar sin, níl sé ag boga inis, tá sé na hísís agus tá sé amuigh. Anhá. Brenn Tóbi inis. Ó bhfuil Tóbi ag boga? Tá. Tá Tóbi, tá sodar faoi agus i dul isteach sa teach. Tá sé ag riocht isteach sa teach. Tá sé ag boga. Agus mar sin, tá Tóbi inis agus brá sásta le sin thuas ar a gcathaoir agus tá sé istigh sa teach. Mar sib. Cúpla Ábhar teile, tá sé beag nach agaí. Cúpla Ábhar teile. Liam an seanis, tá Liam ag siúl amach nó ag ri amach. Tá an bád amuigh ar an mhargaidh. Tá mami ag léimt isteach san uisce. Agus tá leabhar istigh i mhála, tá rialóid istigh i mhála, tá peann agus peann luaí istigh i mhála. Níl mo bhus go lón istigh i mhála. Nis, brenn an seomra ranga. Cé tá ainin seo? Well, tá Seán ain, tá Síle ain, tá an múnteoir ain agus tá Pól ag a bhuineog. Nis, brenn muid dús, cá bhfuil an múnteoir? Tá sí na sí ag bord agus tá sí istigh sa seomra ranga. Tá sí istigh sa seomra ranga. Brenn Híle inis. Tá sí ag riocht isteach sa seomra ranga. Tá siise ag boga. Mar sin úsáid muid isteach. Inis brenn Cheann. Tá sé ag riocht amach an doras. Tá sé ag riocht amach as an seomra ranga. Agus faoi cá bhfuil Pól, well tá Pól amuigh sa chlós. Nis tá súil an bhfuil se agaí inis, agus be se bhaid níos éasca agaí amach an seo.